Pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Nos ta ekstendé e siguiente ora di programa. Awe nos ta na Universidat di Aruba, bèrdat, entidat ku ta fuente di enseñansa i konosementu di nos isla. E tema ku nos ta bai ta tratando awe ta un tema sumamente interesante i ku ta tira bista, e programa ta bai tira bista kisas na for di Status Aparte pa awo. Kisas nos no ta bai metikulosamente den loke tabata eventonan históriko, pero sí diferente tendensianan ku ta tuma lugá na nos isla ku mester wòrdu kurá, ku mester wòrdu saneá, saná i saneá. Saná den e sentido ku bo ta kore kura loke tin i saneá ora ku bo ta eliminá tur e diferente puntonan ku ta bai trese un biaha mas ku bo por bira malu. Sania henter e situashon. I p'esei nos ta bai ta tratando pa loke ta e tema rònt di un simposium, The Road to Good Governance. Dos, esaki ta entrada, ta dieseis di yanüari, di luna aki, dus djis aki, dieseis di yanüari, e ta bai tuma otro siman, e ta bai, e entrada ta bai ta, e ta bai kuminsá for di seis ora i 45, entrada ta solamente 50 florin, anto sigur komo bon siudadano duna apoyo na loke ta inisiativanan, bon inisiativanan pa mehorá loke ta e kurason di nos isla, si nos por yam'é asina, di nos gobièrnu, a yam'é asina. Pa mi ta un plaser introdusí dos invitado ku ta motornan tras di e proyekto un bia mas. Nos tin e rektor di Universidat di Aruba, Glenn, señor Glenn Thodé, danki pa aseptá e invitashon, danki pa permití nos pa ta awe na Universidat di Aruba. I sigur señor Armand Hessels, konosido den programa kaba. Mi tin gana di pone pensionado, pero e ultimo kos ku mi ta kere bo ta ta pensionado. En fin, e simposio, nos tin The Road to Good Governance 2. Armand, pasa mi kua tabata efekto di e Road to Good Governance, Governance 1. Loke el a enserá pa organisá, pero e efekto posterior, kon el a bai? I dikon bo ta sinti ku ta nesesario pa nos bin un biaha mas ku un simposio asina importante pa nos isla? Bon, efekto ku mi a skucha despues, pasobra difisilmente bo mes por bai solamente riba bo mes su impreshonnan, pero efekto ku mi a tende di vários parti di hende ku a bai, hende ku a skucha kosnan di afó, hende ku a lesa tokante dje, ta ku nos a pone bon gobernashon i integridat riba mapa, riba e bista di hende. Masha hopi hende tabata totalmente sorprendí di a mira e kantidat di hende ku a bin e tempu ei, pasobra tur anochi nos tabatin un promedio di 170 hende. Anto hopi hende a spera ku nos no lo yega ni 100 mes, pero no solamente e kantidat di hende tabata un sorpresa, pero tambe e manera kon públiko a envolvé nan mes ku e tema. Anto nos a ripará ku e ta algu, e ta un tema ku ta biba hopi i naturalmente masha hopi hende tin un tipo di deskonfiansa ku tur e inisiativanan aki lo resultá na mehorashon, pero nos ta ripará si ku e atenshon adishonal tin su efektonan. Por ehèmpel, mi no sa si mi ta korekto, pero e echo kaba ku e gobièrnu aktual, e koalishon aktual a pone bon gobernashon i integridat komo nan enfokenan prinsipal den e programa di gobernashon, pa mi ta algu si masha hopi importante mes. Mi ta masha kontentu ku esei. Mi ta e ultimo persona pa pensa ku di biaha awor tur kos lo ta tremendamente bon. Mi no ta kere pasobra ta trata di un kultura ku nos a biba kuné durante dékada. Anto e kultura ei no ta bai di awe pa mañan, pero e echo ku gobièrnu aktual a pone esei komo su intenshon prinsipal ta duna mi e konfiansa ku di bèrdat nos ta bayendo. I mi ta wak algun señal ku ta bisa mi, oke, nan ta serio. Anto esei mi ta kere nos a hunga un parti den esei tambe pa konsientisá no solamente gobièrnu, gobièrnu ta un partner den esaki, pero otro ban bisa stakeholders den nos komunidat ku ta bisa ok nos ta kere ku nos ta bayendo den bon direkshon i por ta nos tambe por hunga un ròl den esaki. En berdad interesante loke bo ta expone y en berdad Armand nos ta mira nos por tuma nota pues di un gobierno nobo cu prioridadnan ta worde buta riba cosnan cu kisas a worde lubida pa hopi tempo o hasta prioridad ta worde dirigi ariba e consehonan, e stakeholdernan cu kisas no tabata tin, ban bisa, e peso. Dus e opinion cu nan tabata comparti of e conseho cu nan tabata duna no tabata ta carece di e peso den otro signaturanan. Ban spera cu realmente e ta bay continua cu e mesun pia cu el a sali. Sigur mi ta puntra señor Glenn Todesi, esaki ta rector Glenn Todesi, e incorporacion di Universidad di Aruba, cua ta e proposito pa incorpora? Mi aki ta e fuente unda nos studiantenan ta wordo educa y for di akinan kisas ta sali ya cu e pensamento ey? Esey ta e pregunta. Si. Si bo wak, danki pa e oportunidad. Si bo wak den e metanan pakico a funda nos Universidad di Aruba, I bo wak den e lei ku a instituí e universidat, ke men ku a perkurá pa e universidat aki awor aki ta eksistí, tin den dje e rason bo por bisa inkorporá. Anto den e rasonnan aki tin un frase ku pa mi ta masha importante. E ta bisa pa prepará e personanan ku despues lo asumí posishonnan importante den nos komunidat. Anto Si bo mira bon, un di e posishonnan di suma importansia den kualke komunidat, pero sigur aki na Aruba tambe, ta e posishonnan ku hendenan tin den gobernashon òf den e institutonan ku ta forma loke nan ta yama e checks and balances alrededor di gobernashon. Ke men ta solamente dor di elevá e konsientisashon di e hendenan kiko ta e elementonan, e aspektonan importante di enfoke ora ku bo ta papia di gobernashon, bon gobernashon òf gobernashon ku no ta bon. Anto yori bo ta ku hendenan konsiente di esei, e ròl ku nan ta haña, nan por hunga e ròl ei hopi mas mihó i elevá asina e kalidat di gobernashon na Aruba. Pa nos komo universidat e ta sumamente importante. pa sostené, bo por bisa organisashonnan òf inisiativanan ku tin ora ku esaki ta toka e tema importante aki i sigur si e ta nos ta haña ku esaki ta un di e aktornan ku ta hasié di tal kalidat ku nos komo universidat por sostenele abiertamente anto ku tambe nos ta bisa nos ta ko-partísipe den e proseso aki anto p'esei nos a join ku e fundashon ku Armand ta awor aki representá tambe. Anto huntu manera a bini dilanti awor i nos ya kaba tabata tin un di e simposionan ku nos a organisá. E e kalidat di e simposio ei tabata di tal karakter ku nos ta bisa esaki ta bai bira un proseso di largo paso plaso. Anto nos ta kontinuá ku e kolaborashon pa hasi mas i mas aktividatnan durante e periodonan ku ta bin. Pa keda ku enfoke riba bon gobernashon i kontinuá na trese e mente, manera Armand ta bisa, e atenshon di hendenan riba e tema asina importante aki. Kiko ta gobernashon, kiko ta gobernansia i kiko ta e elementonan ku ta hasi esaki pa e karakterístika di bon gobernashon ta presente. Korekto. Danki Glenn pa eksponé di e manera asina grandi, asina kla. I ku en bèrdat e tema aki por despues trickle down den loke ta e kuerpo di studiantil akinanan i por haña kaminda, fundeshi pa sembra e bon prinsipionan aki. Mi ke hiba nos, mi ke hiba boso tòg, ban pasa repasá rápidamente, no ta ta intenshon pasobra nos no tin eventonan históriko, pero di status aparte pa wou nos sa ku ora ku nos a drenta nos status aparte varios tabata e vosnan ku tabata resoná den gobièrnu pa bisa ku nos a kuminsá ban bisa ku un pia so ku tabata tin sierto áreanan di lei ku mester a wòrdu adaptá, mehorá pa por a drenta den loke ta e pais, e isla, dus direkshon. Independiente, semi independiente ku nos tin aki na Aruba. Nos por wak atras praktikamente mas ku tres dekada kaba di status aparte, bas den bo mesun kas. Nos ta mira triunfonan, pero nos ta mira hopi erornan. ku a wòrdu kometí. Un di e áreanan sigur ku mi ta kere good governance ta bai enfoká den dje ta integridat, kisas un struktura ku por lo ménos ta bai kombatí korupshon na un manera serio. Pero kedando na e último, nos a mira ku e mi por yama e inisiativa, pero e debilidat di bai den e forma koruptivo tabata presente for di Status Aparte pa awor. Esei ta un hecho. Nos por señalá varios kosnan ku a tuma lugar den e transkurso di Status Aparte pa awor ku a bai malo. I ku nos komo pueblo tin e, ban bisa e, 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 nos ta tuma un postura pasivo. Di bisa, wèl no, e, e, nos tin ku kambia gobièrnu. Esaki no a bai bon, nos tin ku kambia gobièrnu. Otro gobièrnu ta bin, no, despues nos tin ku kambia esei tambe. Mi ke duna un ehèmpel, por ehèmpel, Komishon di Bèrdat. Esaki ta un komishon ku a wòrdu instituí. Dòkter Rudy Lampe a instituí Komishon di Bèrdat ku e propósito pa por a rektifiká, koregí situashonnan ku tabata bai malu. Gobièrnunan ta kambia, ta habri kaminda, ta eliminá Komishonnan di Bèrdat. I asina aki ta vários otro inisiativa ta wòrdu barí for di kaminda, barí for di mesa pa kisas no persiguí òf pa permití ku e kaminda ta wòrdu blokiá di persekushon i un eventual kastigu. Mi no sa si esei ta debí na nos tur ta konosé otro na e isla, kon mi por bai hasi un daño na tal hende, ta sobrina, famia, tanta, pero unda e koki ta bai, unda e koki ta bai ta bai wòrdu halá stret. Good governance, the road to good governance ta mi ta kere ta un base pa nos habri e kaminda ei. Ki bo ta spera di good governance? Bo ta kere ku e mester wòrdu embraced? Bo ta bo ta sinti ku gobièrnu mester embrace i hasi el e parti di e loke ta gobièrnu, ehekushon di gobièrnu i mañan por bira lei? Esei ta e pensamentu. O a lo menos esei ta e deseo. Nos ta kere ku no so komo fundashon ni komo fundashon den koperashon ku universidat so por kambia henter e asuntu aki pasobra aki ta trata di un kultura. Awor tin algu ku mi ta kere mester ta bon kla pa tur hende na Aruba ta ku lokual a pasa kinan no ta solamente algu tipiko di Aruba. Mal gobernashon, korupshon, ta un fenomeno ku a eksistí, ta eksistí i lo eksistí na tur lugá na mundu, tur pais na mundu, na unda ta falta kontrol, na unda tin espasio muchu grandi pa gobernante, pa polítiko, en konhunto ku otro parti di komunidat, pasobra no ta polítiko so, ta hasié en kombinashon ku hende ku kier sierto privilegio. Sea ta siudadano, votador, ku kier un rekompensashon pa nan voto òf komersiante ku ta duna un apoyo finansiero pa kampaña i kier nan invershon bèk dòbel òf tripel si ta posibel. Tur esei ta fenómeno ban bisa normal i tanten ku tin tur espasio pa hasi tal nos lo keda ku e problema ei. Awor. El a bira un cultura asina grandi cu pa hopi hende na Aruba y na otro lugar ta masha dificil mes pa imagina nan mes kico por ta e diferencia na momento cu ta trata di bon gobernacion. Anto un di e cosnan cu nos a trece dilanti den nos ultimo, den nos prome, bo por bisa, simposio ta un imagen di pais na unda si ta trata di bon gobernacion. Manera e paisnan di Skandinavia, Norwega, Finlandia, Suesia, na unda tin un otro tipo di mentalidat, otro tipo di kultura. Anto bo ta wak ku e felisidat na e paisnan ei, e satisfakshon di siudadano pa ku e kalidat di gobernashon, pero tambe i espesialmente pa ku nan bida personal ta hopi mas grandi. Hende ta satisfecho e manera kon skol ta funshoná, e manera kon siguridat Realmente ta duna nan un trankilidat pa anda gewoon liber den nan komunidat. E manera kon infrastruktura ta organisá, tur e kosnan ei ta di un kalidat hopi mihó. Anto nos por bisa, ya, pero Aruba. ta un di e paisnan mas prospero den region di Caribe, ya, mi ta kere cu nos no tin cu comete e eror di compara cu isla cu ta hopi pio cu nos. Nos tin cu aspira pa algo cu ta combini nos tur, no solamente como comunidad pero tambe como hende individual, y mi ta kere cu nos tur tin e aspiracion pa nos yunan, pa nos mes, siña mas pa nos yega mas leu, pa nos comprende cos bon, pa nos hiba un futuro pa nos mes y pa nos comunidad cu ta combini nos tur. Awor, locual mi ta kere ta un di e necesidadnan mas grandi di mundo, di Aruba awor, ta concientisa hende cu e forma con a hiba politica den nos cultura realmente a hiba nos na e situacion actual, pasobra mi ta kere cu ningun hende por nenga cu nos situacion ta hopi preocupante. Pero Tur un cos, esaki un cos cu semper tabata valido si, Glenn, bo por, bo por, bo por interrumpi mi anytime. Un cos cu tabata valido si, cu tin hende cu ta splica cu den pasado, ora cu bo surpasa proyecto, bo a bisa bo ta un proyecto di un tal magnitud, bo surpasa 5%, 2%, e ta aceptabel. Un par di shen mil e cu a bay over. Awor ki no. Awor ki bo ta bay cu un par di miyon. Anto e ta wordo acepta di e forma ey. Kico pa, esaki ta e pregunta pa mi den area social of den area di integridad. Kico bay fout? Unda nos, unda con bin nos a decae for di un nivel cu tabata malo caba, pero awor ta birando pio? Como ta kere e cos ta hinca den otro, Glenn? Bon, un di e rasonnan mi ta kere cu e cosnan aki ta tuma lugar ta pa falta di transparencia. Nos no ta un comunidad ainda cu tin e cultura den cual abiertamente nos ta investiga e cosnan aki bon te na fondo, nos ta trece e informacion dilanti, anto despues nos ta debati den un dialogo habri over di e rasonnan. Anto nos ta responsabilisa esnan ku por ta tabata tin un man den e echo ku esaki a surpasá òf el a bai na un manera ku no tabata planifiká i ta indeseabel. Awor, awendia en bèrdat ainda nos kultura ta unu den kual no, nos no ta papia di dje. Tambe, eigenlijk, si bo wak bon gobernashon, nos ta den un estado di derecho, no un den un estado di privilegio. Ke men, un hende ku ta hasi un di e proyektonan aki òf un kompania, En prinsipio nos tin ku wak e komo un di esnan ku tin derecho di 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 asumí e ròl di hasi esei, pero banda di dje tin e derecho di komunidat pa haña responsabilisashon i tene esnan responsabel tambe pa ehekutá un proyekto na un forma bon. Kada florin ku nos ta partisipá den dje den e kaha di komunidat, kada un di nan mester ser responsabilisá na un bon manera. Nos a dun'ele pa e wòrdu, bo por bisa, gastá den interes di nos tur komo komunidat, di nos komo individuo den e komunidat aki. Ke mester ta, por ehèmpel, hospital, e ta mester bai, e florin ei mester yuda nos ku mehorá salubridat i e no mester bai na enrikesí un persona ku ta ehekutá un proyekto. E transparensia ta esensial. Nos tin mas pa papia riba e tema ei, nos por expandé riba dje. Danki Glenn pa e kontesta. Tur esnan na kas, Nos ta sperando cu ta comprendibel cu en berdad hunto cu nos, nos por tin e sintimento y e pensamento cu nos tur kier un miho isla, cu nos tur kier integridad, moral halto, specialmente den nos gobernacion. Esey automaticamente lo sigui pa henter e poblacion mes. Nos ta sigui trata e tema aki mas nos ta bek, no bay leu. Nos ta sigui pues cu e tema pa loke ta e simposio cu ta bay tuma lugar dia dieseis di januari. E ta bay cuminsa pa seis ora y 45 te ocho ora y mei. E ta na ballroom di Paseo Herencia. Entrada ta 50 florin. Zorg pa bo tin bo ticket y asina aki duna apoyo na loke ta un tema asina importante cu ta The Road to Good Governance, e caminda cu ta bay hiba nos na un gobernacion sano. Awor e nos a scucha Rector di Universidad di Aruba, señor Glenton di expone ariba en berdad con cosnan ta wordo buta un banda. E nan ta wordo exponi, e nan ta wordo treci bon padilanti, pero e secuencia di pasonan cu mester tuma lugar no t'ey. Kico ta pasando? En berdad. Armand den promé parti a splika un tendensia universal, si nos por yam'é asina, serka nos sigur e ta den e region. Ora ku nos menshoná e nòmber di Odebrecht so e ta duna i splika masha hopi kos. Pero un pregunta tòg pa Glenn pa nos por kisas e por sigui elaborá riba esei. Apesar ku e por ta zona un poko drástiko, nos ta mira ku paisnan manera Singapore ku tabata kuna di kontrabando, kuna di konsumo di droga, benta di droga, heroina en espesial, tabata kuna di korupshon, unda ku un lider a lanta i ku un man fuerte a trese un korekshon den e pais ku awe ta tin un posishon di honor den henter e region. Un di e wafnan mas importante. Ora ku nos wak Sur Korea, e Sur Korea den e kaso aki pa medio di fe, pa medio di e evangelisashon i e fe fuerte ku tin na Sur Korea, e poblashon a bai i a sigui e yamada. Awe nos djis di dor di bisa Samsung so bo tin un den su man, bo tin un di nan den su man. Na moda di na moda di bisa China. Un pais ku a goberná ku un man duru a sera hopi hende, hopi hende a wòrdu ehekutá. Awe China na kaminda pa bira e promé ekonomia na mundu. Ora ku nos mira ku akshon ta wòrdu tumá pa kosnan ku ta kanando fout, klaro, m'a duna ehèmpel di algun akshonnan ekstremo. Si nos wak Filipinas awor aki, hopi hende ta keda babuká di e akshon kon Duterte, tin biaha Duterte tin algun ekspreshon na televishon, ta bisa tende ke mata nan, kla. Ki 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 opinion e ta meresé bo? Unda kua ta e kaminda di balansa ku kisas nos tin ku yega? Wèl, mi ta kere Armand promé ku e nos a tene e pousa tambe a indiká riba e paisnan Skandinavio. Anto kaminda tambe awor aki si bo kompar'é te asta ku Singapore i otro paisnan aki, E siudadanonan ta sumamente satisfecho y eynan tambe bo ta mira cu e corupcion etc. Transparencia, nan ta score e mihonan awor aki na mundo riba e terenonan ey tambe. Si bo mira Singapore berdad, laga mi tuma esey un rato como ehempel, bo ta mira cu tin biaha un ora cu un cos a un desaroyo a bay hopi for di sla, e ta yama berdad un sorto di reaccion cu tambe por ta casi mesun extremo. Kisas ta necesario te hasta, mi no por bisa esei. Pero ami lo preferá pa mira, sigur pa un pais manera Aruba kaminda kosnan no ta asina ekstremo ainda, pa mira ku nos ta bai mas e direkshon di tuma ehèmpel di e Skandinavenan i tambe por ta sierto ehèmpelnan di un pais manera Singapur. Si bo mira bon einan kiko e persona fuerte ei a hasi, e no a solamente baha ku man duru riba loke no tabata bai korektamente, E men e no a solamente reprimí esei, pero loke tambe nan a skohe pa hasi ta pa mira bon na unda bo por bisa e komunidat falta sosten pa desaroyá su mes i su mesun kapasidat i invertí grandemente e den nan ku un enfoke desidido pa bisa e komunidat aki awor aki ta bai karga nos komo pais i elevá nos kalidat. Esei a pasa na Korea tambe. Tabata tin invershonnan grandísimo for di, por ehèmpel, Merka i despues tambe hopi otro paisnan, foral despues ku tabata tin e gueranan den entre e dos nan aki, kaminda ku bo ta mira e e libertat di edukashon i despues for di edukashon e libertatnan akadémiko ku ta Fomenta kreatividat, esei ta loke tin tantu Singapore komo Korea awor aki na e kaminda ku nan ta. Ke men invenshonnan grandísimo pa pusha e edukashon di nan komunidat den un ámbito internashonal, hasiendo uso di bo bisa e institutonan ku ta hasiendo bon trabou internashonalmente. Enton nan a yuda pa duna un empuhe na e komunidat aki. Nan a tabata tin sistemanan di beurs pa Ora nan rekonosé un talento, nan ta mand'é pa Harvard, nan ta mand'é pa Oxford, etcetera. Òf nan ta trese Harvard i Oxford, etcetera, na e pais pa yuda elevá e hendenan. I despues e hendenan aki ta haña e oportunidat pa nan yuda desaroyá pais, sea den gobernansia òf tambe den bo por bisa bira kapitannan di industria ku ta importante pa e lugá. Anto despues di tempu bo ta mira. Awor aki bo ta wak na Korea, bo ta wak na China ku Huawei su presidentenan, bo ta wak tambe ku una bes naturalmente ku un por ta bo por bisa un kompania private asta òf un persona den un gobièrnu haña hopi poder i falta checks and balances na kaminda pa e poder ei. Ke pa mengua tambe e uso di dje of e mal uso di dje, bo ta mira ku mal uso ta bolbe lanta kabes. Anto e bo ta bolbe haña korupshon den tur e komunidatnan aki. Ke men, si bo mira bon, paisnan manera vooral Suesia, Dinamarka, etsetera, einanan kontinuamente tin un transparensia ku ta bai asina leu ku te asta hendenan ta tin biaha preokupá pa e privasidat di miembronan den komunidat. Un ehèmpel, Suesia ta tur aña nan ta publiká e sifranan finansiero di kada persona einan. Bo por nan ta publiká nan abiertamente, tur hende por wak. Ke men di tin un sorto di transparensia ku ta bai hopi hopi leu. Ke men bo ta wak nan kapitannan di industria, bo ta wak e politikonan tambe, bo ta wak di tur hende, pero bo por wak tambe van, ey, e persona aki a drenta gobièrnu, promé tabata gana tantu, Dikon dos aña despues e ta gana dies biaha mas hopi? Komportá. E persona aki a asumí tal responsabilidat, bo ta wak e tin laso ku esun aki, kon bin awor aki den su entradanan personal bo ta mira un kambio asina drástiko? Anto bo por debatié, bo por tresé padilanti, anto eri na e paisnan aki, manera bo ta wak na Hulanda tambe, tin konsekuensia pa e echonan aki. I loke mi ta haña ta pasa hopi na Aruba ainda, Bia nos ta papia esaki, tin rumornan ta kore rònt, pero nos no ta investig'é, nos no ta fomentá transparensia, i si nos haña sa algu mes, kuantu bia sa tin konsekuensia. Ke men eri bo ta haña ku tin un sorto di libertinahe ta tuma lugá, anto den e kultura aki bo ta haña ku eri bèrdat e elementonan di mal gobernashon ta lanta. I kiko ta mal gobernashon den esaki ta ora ku bo usa un. Un outoridat ku bo haña pa goberná, bo ta haña rekursonan pa goberná, bo ta haña nan en prinsipio mará na un meta i mará ku un funshon. Loke bo ta mira e ora ku na lugá di e meta ei, ku ta un meta kolektivo di bo komunidat, bo ta kuminsá usa bo outoridat i e fondonan pa interesnan privá. Esei ta un di e elementonan mas esensial pa bo por kuminsá pa identifiká mal gobernashon. Ora bo ta Nan tin e met detournement de pouvoir. Bo ta bo ta tuma un detour ku bo podernan pa na lugar di bo bo percura pa bo sirbi e interes ku bo a haña posishon p'e, bo ta kuminsá sirbi un otro interes. Bo sa, mi tin gana di usa, mi ta bai usa e e ehèmpel tòg, Glenn. Maske e no ta un bon persona pa tuma ehèmpel. Donald Trump. Ora bo mira Donald Trump, Su propósito ta pa kumpli ku tur su promesanan di kampaña ku el a hasi. Bo a prometé esaki, awor ku nos tin e gran problema ku e muraya. No ta na diskushon e muraya si mester tin òf no, pero un di e puntonan ku e ta pusha ta pa stick to what I promise. Esaki mi a prometé, esaki mi ke hasi. I nos por a wak, i nos por a wak en bèrdat kon Kon bo ta mira ku hopi hopi di nos gobièrnunan ta prometé den kampaña un kos i ora ku a asumí e poder i e tin e outoridat i e tin e fondo i e tin e direkshon na unda rekursonan mester bai ta haya un omweg di un manera òf otro. Pero awor nos ta usa e paisnan ehèmpelnan tremendo, paisnan nòrdiko, klaro e gran bentaha di nan Ku kasi mitad di nan aña nan ta 30 bou sero. Bon por sali pafó ni pa oriná, mi pone asina aki. Pero si nos tuma un ehèmpel den Karibe, bo ta mira Bahamas, ku tabata un isla ku ora ku el a haña su independensia, el a commit 10%, 10% di entrada di e isla pa edukashon. Ora ku bo ta splika kon bèrdat bo ta bo tin e man fuerte pero di otro banda bo ta bai sirbi e areanan ku bo tin ku krese i trese padilanti. Bo kier a komentá tòg riba e parti di Trump? Ah no, di Trump solamente mi kier a bisa ku loke ami ta gusta di un un komunidat ku ta no outoritario ta ku tin hopi bos ku ta determiná despues di tempu e direkshon. Awor Donald Trump a hasi su promesanan. Pero no ta Donald Trump so ta goberná. E ta goberná den un sistema den cual tin checks and balances, caminda tin hopi mas hende ta scucha hopi otro mericano y no solamente esnan cu a vota p'e, pa Trump, cu ta bisa warda un rato, E otro hendenan ta pensa diferente, ke men e solushon ki por ta no ta e solushon den kual nos tin ku hinka tur e rekursonan di Merka. Nos ke hinka nan i i kompartí nan diferente i nos ta kere bèrdat por ta preokupashon rònt di e frontera ta importante, por ta, pero por ta e pensamentu ei di su promesa no ta e mihó pensamentu. Por ta tin mihó ke men ban papia erover. Loke bo ta wak ku Donald Trump ta e no ke papia. No. Awor aki e tin e, e Awor ki ta budget Donald di, Trump. e, e tin e budget di Merca mará. Sí. Paso e ta, e ta hasi como si fuera um, Merca ta gewoon un C, un, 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 pa, un, com- un, como te bisa, un negoshi di dje. sí. Anto e ta e CEO. Pero gobernancia ta algo diferente. Claro. Anto esei ta interesante pa debati tambe, Exacto, ke ta riba- dialogar riba riba parti. dje. I bo ta wak ku gobernacion ta algo mas complex ku dirigi un compania priva. E ta algo den cual bo ta traha pa komunidat i no pa bo ego. Anto pasobra m'a primintí esaki ta esaki mester pasa, m'a primintí e bèrdat, pero por ta nan a skohé mi no ta pa e un promesa ei, por ta pa hopi otro kos i e komplèks di mi promesanan. Anto nèt e promesa aki por ta tòg mi tin ku ta habrí pa nan konvensé mi pa bai un otro direkshon. Esei ta gobernansia. Eksakto. Bon, bon, bon manera e eksponí. E Armand, nos ta mirando tòg good governance Hulanda ta wak good governance di otro manera. Cerca nos el a keda como un handleiding. El a keda como den un meeting determina, ban bisa di di e comisarionan, nos ta presenta be, djis tene, busca un caminda bo ta bute, anto ora bo tin chance wak-e. No tin e peso, e handleiding ei no tin e peso. En cambio Hulanda si incorpora den e caso aki un ley di good governance. Splica nos mas di esei. Sí, pero nos mester tene na cuenta Educa-nos. cu apesar cu Hulanda tin tur e cosnan ei, anto apesar cu e mes ta bati su mes riba su pecho, ainda e cosnan no ta manera nan mester ta. Claro. Aña pasá, despues di nos entrevista, despues di symposium cu Willeke Slingerland, Willeke na Hulanda a hasi un análisis di e sistema di integridad na Hulanda. Anto gobierno di Hulanda no a gusta e raport ei pasobra el a expone cosnan cu no tabata bayendo bon, anto el a duna caminda pa mehora. Y pa gobierno mes e ta algo dificil pasobra tin cierto cos cu e ta prefera di haci na su manera. Kimen Hulanda, pa mas cu e ta, ban bisa, e pais den nos reino cu tin, cu por sirbi como ehempel, nos mester tene na cuenta dos cos. Uno, Hulanda tin un historia hopi mas largo den desaroyo di su democracia na unda otro instituto manera prensa, manera pa bisa e parlamento a siña di asumi su rol na un manera responsabel. Y na di dos lugar mi ta kere cu e e grandura di e pais tambe ta haci cu ta hopi mas dificil pa comete acto di corupcion, ya, pa haci cos di amigo cu otro, cu si ta wordo haci. Pero e ta e ta kai ménos den e atenshon di hende. Awor, na Aruba nos tin e problema ei. Aruba tin un historia hopi mas kortiku i bo sa Rafael kiko ta tin ki prèt den esaki? Tin hende ku ta bisa ku desde ku nos kolonisador a bai laga nos, Nos mesun hendenan a tuma nan rol over di extrahe e rikesanan di nos propio pais. Cu otro palabra, nos tin un colonisador, pero esey ta nos propio hendenan. Anto esey mi ta kere ta mas reprochabel cu si ta trata di un entidad di afo. Pasobra con bo ta bay combati bo mesun hendenan ku bo konosé di tur dia. Anto esei ta algu ku mi ta kere ku hende mester siña, ku nos no mester djis pasobra tan di nos nan ta, nos mester aprobá tur nan kosnan. Nos mester tin nos normanan hopi bon delineá pa nos mes i tene e otronan tambe na e mesun normanan. Anto e ora ei nos tin e base pa nos tur bai dilanti. Anto tur e hendenan ei ku ta dirigí i ku ta ekstraé nos rikesanan mester siña ku lokual ta hiba nan, lokual ta ta nan meta, ta ta nada otro ku greed. Greed ta haragan pa mas plaka. Wèl esei mi ta kere nos no por aseptá mas, anto nos mester bisa bo ta forma parti di nos komunidat, anto esei no ta no ta laga espasio mas pa un hende ta hopi mas riku ku otro. Pakiko un hende mester gana shen biaha mas? ku otro hende ku ta gana e sueldo mínimo. No tin motibu pa esei. Anto esei nos tin ku kambia. Televidentes, bo programa Al Caso tratando un tema di loke ta e Good Governance ta bai tuma lugar dia dieseis di januari. Bo na ballroom di Paseo Herencia bo mester ta ei seis ora y 45, entrada ta 50 florin y mi ta anima bo pa bo por apoya e simposio aki y di e forma aki ta parti tambe kisas di un movecion cu mañan lo prolifera un idea cu ta pa mehora nos isla. Nos ta bek tratando temanan, specialmente loke ta nos gobierno actual, ora nos bek no bai leu. Nos ta sigui pues cu e tema interesante, cordando bo pa e simposio, no keda sin bai. E ta bai ta dia dieseis di januari, entrada e ta bai ta na ballroom di Paseo Herencia y entrada ta seis or y 45. Entrada 50 florin, duna apoyo na e organisacion cu en berdad ta bai trece pa nos The Road to Good Governance. Tin algun speakernan bon, nos kier a puntra kennan ta, pero sigur e tema si nos tin e tempo pa nos trece speakernan, sigur nos ta comparti e. Mi ta cuminsa mesora y asina aki pasa pa mi guestnan pa motibo di tempo. Ultimamente nos ta scucha hopi riba caya, gobierno ki no ta sirbi, e gobierno anterior no ta tin medida, esaki tin hopi medida, e gobierno ki no ta bon. Anto ora ku mi ta wak e e personanan ku ta ekspresá e pensamentu ei mi ta bisa di konchi bo mester sa un tiki mihó si ki nos ta bezig ta hasiendo for di status aparte pa wou unda nos a bai fout. Mi ta kere ku nos tin un gobièrnu di korekshon. Mes ku e pelikula Perfect Storm ora nos tin nos tin un persona ku tabata den departamento di impuesto i ku ta un fiskalista prominente I tempo ku e tabata traha den e departamento ei tabata mira hopi kos ku tabata malu. Awor aki e ta Prome Minister di Aruba, den e kaso aki señora Evelyn Wever Croes, i awor aki ta ehekutando sierto reformanan ku nos tabata diu fe hopi tempo kaba. Un reforma fiskal ku ta make sense, hopi kritika, mester wak kon e ta funshoná, pero nos ta spera ku esaki ta e prome piedra na kaminda di korekshon, unda ku mañan lo bai duna oido departamentonan manera Raad van Advies, Algemene Rekenkamer, ser, Banko Sentral, Kamer van Koophandel, ATIA, kada un di nan komo un stakeholder importante, fuente di konseho ku ta bai guia nos isla den e kaminda korekto. Sin mishi ku LMA, komo si fuera bo drenta den gobièrnu práktikamente ya bo tin un pia den shelu. Ora ku bo muri despues di sali fe di gobièrnu ta strep. Dus bo tin un, aba misa, bo ta hañando un voorschot ora ku bo drenta den un LMA ku nos ta bibando aden asina aki. Tema fastioso, pero mi ta pas'é sigur mi invitado. Sí, mi ta kere ta bon pa trese dilanti ku un di e frasenan mas konosí di ex minister di Finanzas di Holanda, señor Dijsselbloem, tabata ku si nos duna tur siudadano di Holanda nan kier, den dos aña nos lo ta bankarot. Ke men, un gobernashon no por bai tras di deseo di gobièrnu ku no por bin ku kos ku ban bisa por ta un tiki fastioso. Anto kada partido polítiko ku nos konosé ta purba di evitá di bin ku supuesto medida, ku mi ta kere ta un aserkamentu eróneo, anto bin ku kos nèchi so. Esei a hasi ku, ban bisa, resientemente nos tabatin un gobernashon ku realmente a purba di evitá tur e kosnan, ban bisa un tiki fastioso, bin ku kosnan nèchi so, pero esei a hasi ku nos tin un debe gigantesko, ku den kuater aña a redoblá un debe ku a tuma bintitres aña di tempu pa forma. Anto esei a hasi tambe ku awor, Ban bisa, nan ta bisa ya e tabata nesesario pa stimulá nos ekonomia. Ya, esei a esei a dura pa dos aña, pero despues kaba durante nan propio gobernashon ekonomia a kuminsá bai atras, a kuminsá bai atras i pa e binti trinta añanan e eskases di plaka, e obligashonnan finansiero pa interes i pa pago di di debe lo bai kita asina hopi plaka for di nos ekonomia ku lo ta hopi difísil pa nos haña un desaroyo realmente importante. Esei ta hopi lamentabel pasobra, por ehèmpel, awor ta falta plaka pa invertí den enseñansa. Pakiko Òf ta esei? kita. Korekto, pero simplemente ta falta plaka i no ta trata solamente ku skolnan ta kai den otro, nos tin tres skol ku pa hopi aña ta será kaba i ta hasi uso di lugarnan totalmente inadekuá pa duna lès, pero mas importante ainda kasi ta ku no tin plaka pa invertí den desaroyo di enseñansa. Nos ta dunando lès den den área òf riba tema ku ya no ta eksistí mas. Por ehèmpel, duna lès kon motor ta funshoná, ku motor di outo ku ya no ta eksistí mas. Anto tur esei ta hasi ku ora nos yunan ta bin den ban bisa enseñansa básiko òf bin den trabou, nan no ta prepará pa e komunidat manera e ta. P'esei tambe, asina un grupo grandi di nos studiantenan ku a kaba enseñansa kinan por ta ku bon resultado, ta yega Hulanda i nan no ta logra pasobra e tipo di enseñansa na Hulanda a kambia asina hopi ku simplemente no tin un tipo di di aansluiting mas. Sí, bo por bisa eigenlijk e e situashon den kual nos ta awo, bo por kompar'é tòg un poko, mi ta haña, ku e situashon di Venezuela. Kiko a pasa na Venezuela? Bo ta haña ku un lider einan a yega i el a bisa nos tin hopi reserva di azeta. Mi mester di hopi plaka awor aki pa mi tene hasi mi komunidat kontento. Mi kier ta hopi popular. Kiko el a hasi? El a bisa boso sa pa tur e e azeta di e próksimo dékadanan boso ta haña derecho pa tin nan. Anto ami kier tur e plaka ei awor. Anto eyori el a gasta tur e sèn ei awor akinan. Anto eyori e reservanan awor akinan, e plaka i e ganashi ku lo keda saka for di dje e añanan benidero, e plaka ei no ta bin mas pa ni gobièrnu ni pa komunidat di Venezuela pasobra el a wòrdu gastá kaba den awor. Básikamente loke nos gobièrnunan a hasi hopi bia ta fia plaka, fia plaka di e. Anto nan a krea un situashon similar pasobra e. Bo por bisa e kapasidat di ganashi ku nos tabata tin, ta manera e rekursonan, e reservanan di azeta, nos a gasta kaba e plaka ei awor akinan i den futuro, en bèrdat manera Armand ta trese dilanti, bo mester wak di unda bo ta generá e sèn ei. Ke men bo ta haña ku un gobièrnu, no opstante su koló, kua e lo tabata ta ku a bin pa goberná e momento aki, si e ta tuma e desaroyo di e pais aki na serio, E mester kuminsá pa sania, bo a papia den komienso di e programa di saniamentu, di mengua pues e aspektonan ku ta keda laga e debe di Aruba krese i kita e oportunidat riba di nos futuro generashonnan pa tin rekurso pa hinka den nan desaroyo. Anto awor aki nan mi ta wak bèrdat mi ta di akuerdo ku e pensamentu di korekshon, anto bo ta wak ku e korekshon e ta nesesario. Den tur kaminda ku bo ta bisa bo tin un sorto di budget, bo tin un kas, tambe bo ta hipoteká pa bo haña plaka bo pa tuma e kas, pero bo no por keda hipoteká e kas dos, tres, kuater, sinku biaha pasobra bo no ta haña e ora ei nunka e rekursonan posibel pa bo tin un bida privá tampoko den e kas. Korekto. Bo ta ta traha solamente pa paga e bankonan. Eksakto. I mi ta kere ku e ta bon pa en bèrdat rekalká ku nos ta pasando den nos historia polítiko despues di Stadsaparte, nos ta pasando den un gobièrnu di korekshon i nos tin ku wak i nos tin ku duna apoyo pa e korekshonnan tuma lugá. Ku en bèrdat tur e stakeholdernan, e departamentonan di gobièrnu ku tin outoridat, por ehèmpel Banko Sentral, nos Banko Sentral ku ta vigilá práktikamente e movementu ekonómiko finansiero di e pais, su palabra mester por tin peso. Bo no por hal'é, bo no por fire i bo no por ignor'é. I asina kada un di e otro departamentonan asina importante. Sigur finalmente tòg nos tin 30 sekònde pasá mi riba bo speakernan, Armand. Ken nos ta bai tin pa speaker pa e simposio ku ta bai tuma lugá? Mi ta kontento di di biaha pone un speaker ku realmente ban menshoná awor Banko Sentral nos tin ku skuch'é. E promé orador di e anuncio ei ta presidente di Banko Sentral i mi ta kere ku pa tur hende esei ta algo kompletamente sorpresivo pasobra Banko Sentral semper ta hopi modesto den su kosnan awor e ta bin dilanti bin duna su konsehonan anto nos ke wak den pasado semper gobièrnu tras gobièrnu a neglishá e konsehonan di Banko Sentral i di otro instansia i awor nos tin prome minister di Aruba ku ta bin bisa ok shownan nos tin sierto konseho kiko nos bai hasi konkretamente ku nan i den ki. lapso di tempo. No pa den futuro, no ta un propaganda. Kico nos ta bay haci concretamente? Nos tin señor Rocco Chong, lider di fraccion mas grandi di coalicion, cu nos a pidi, wak, den den pasado Parlamento a desfunciona, kico nos ta bay haci awor pa mehora funcionamento? Y nos tin Procurador General di Aruba, señor Van Dam, cu ta trece dilanti gewoon e rol di Ministerio Publico awor, con cos a cambia, nos ta wak cu tin mas persecucion di politico corupto rond di nos. Otro siman ta cuminsa e caso contra un ex minister, ya, cu a haci cierto eror. Lamentablemente, no? Y con Ministerio Publico lo bay sigui. Exacto. Televidentes, nos a yega pues na final. Mi kier a agradeci bo, Armand, Glenn, danki pa por a participa y a trece y a educa nos en berdad cu boso pensamentos. Glenn tambe, danki na bo. Nos a spera di por scucha mas di Glenn den futuro den Al Caso of den e programa mes di nos. Danki pa mira, danki pa scucha, invitando po pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha.